Chwng saka Roman script bai chwngno ma phwrwngnai Roman script bai. Bono chairman khai Kokborokno vice chairman khai bo khoroknwi khai development wngnai hinwi bo bono commission khai kaisa siddhanto. Kaham khe uchcharon khaiya. Original sound no khaiya. BJP sorkar emon bhabe sorojontro khai tongkha, chini Tiprasa porenai, chini Tiprasa board o porikha nai rokno porikha fail khainani bagwi kaisa sorojontro wng tongkha. 17 bosor romwi Roman script bai kaisa porikha rinani option tongwi tongmani. Bangla bo ri mano, Roman script bo porikha ri mano, 17 bosor romwi option tongmano. Hothat khe o BJP sorkar tabuk Roman script bai ma riliya, Bangla script bai simi si ma rinai. Aboni bagwi chwng chini jara English medium porasuna khainai, English medium o porinai cherairok, borok bahai khe Bangla script bai porikha ri manai. Aboni bagwi chwng chini TISF Chhatro Sangathon, chini Tipra Motha, YTF, TWF jotoni mililai chwng siddhanto grohon khaikha, chwng indefinite kalni bagwi lama bondo khainai, rel lama bondo khainai. 17 bosor romwi khata nainai kwrwini sao. 17 bosor romwi khata le sabo nai tongkha. Khata sabo tanai tongkha. Khata tannai tongo, khata nainai tongo. Obo sorojontro khaiwi chini borok rokno porikha fail khainani bagwi ekta tugluk, mane ekta sorojontro, a sorojontrono chwng dikkar rwo. Abo simiya norok history sai mano. Takhuk tei bukhuk song, Bangladesh, Hindu, Bangladesh, Purbo Pakistan, Poschim Pakistan jokhon ongphoro nini Pathan rok Urdu bhasha no Bangali rok no Urdu bhasha nadi hinwi jokhon dagi phoro norok Urdu ma swrwngnai, Bangladesh ni rashtriyo bhasha bo haino Urdu ma wngnai, Urdu kok bai porikha ma rwnai hinwi jokhon Bangladesh o bhasha andolon wngo, aphoro dui bhag wng thangkha rastro, Bangladesh ebong Pakistan. Bhasha je choice, je borokni choice boni bai se bhasha wngna nangnai. Kebono thepai rikhe, kebono rujuri rikhe, a rujumung kebo gosoi naglak. Aboni bagwino chwng Roman script nango. Obono chini sano Roman script mayasa chini lama chwng phiyokya. Hambai. লিপিও দিতে পারে এবং ইংরেজি রোমান স্ক্রিপ্টেও পরীক্ষা দিতে পারে। এখন প্রশ্ন, যারা ইংলিশ মিডিয়ামে পড়াশোনা করে আসছে আমাদের ছেলেমেয়েরা, তারা কি করবে? তারা তো লিখতেই পারবে না বাংলা স্ক্রিপ্টে। এত ছোট কাল থেকে তারা রোমান স্ক্রিপ্টে পড়াশোনা করে, ইংলিশ মিডিয়ামে পড়াশোনা করে, তাদের জীবন, তাদের ভবিষ্যৎ, তাদের পরীক্ষা নিয়ে এবার মারাত্মক ধরনের একটা ষড়যন্ত্র করেছে যে যারা ইংলিশ মিডিয়ামে পড়াশোনা করে তারা যেন পরীক্ষায় ফেল হোক, ককবরক যেন রোমান স্ক্রিপ্টে যেন লিখতে না পারে। এর জন্য আমরা সারা দেশ, সারা রাজ্যব্যাপী আজকে ইনডিফিনিট অনির্দিষ্টকালের জন্য আমরা ন্যাশনাল হাইওয়ে অবরোধ করেছি, রেলপথ আমরা অবরোধ করেছি, যতক্ষণ না এই তুগলকীয় ও ফরমান রাজ্য সরকার থেকে উইথড্র না করা হয়, রাজ্য সরকার যেন আমাদের ছাত্রছাত্রীর ভবিষ্যতের স্বার্থে তাদেরকে যেন রোমান স্ক্রিপ্টেও পরীক্ষায় বসতে পারে, এই অপশনটুকু যতদিন না পর্যন্ত, যতক্ষণ না পর্যন্ত অ্যালাউ না করবে, আমরা কিন্তু রাস্তা ছাড়ছি না, আমরা রাস্তা ছাড়ব না। এর জন্যেই আজকে আমরা রেল এবং জাতীয় সড়ক অবরোধ করেছি। এখন পর্যন্ত কোনো উপর মহল থেকে বা কিছু থেকে কোনো খবর এসেছে? না, আমাদের কাছে এখন পর্যন্ত কোনো খবর আসেনি, বরং আমরা অনির্দিষ্টকালের জন্য আমরা প্রিপারেশন নিচ্ছি। আমরা আরও দিন যদি থাকতে হয়, যতদিন থাকতে হয় আমাদের, আমরা ততদিন থাকবো, এর জন্য আমরা রেডি। Prothom jibon jatini bagwi, hani bagwi, chini amani kokni bagwi, chini kanmungni bagwi prothom ang andolono ma hapmani chhatro obosthai. Chwng aphuru TSF khaio. TSF khaio chwng tam nukha aphuru. Chwng nukha chini kanmung twrwk twrwk kwmai thangkha. Chini kok bai chwng ma poriya, chini kok bai ma porinai, chini rignai borok ma kaninai. Chini tongmung ma tongnai hinwi chwng sara Tripura guri chini TSF chwng andolon khe chhatro ni simi. Chhatro jibonni simi tabuk porjonto ani boyos 67 bochor. Ang tak porjonto ha tei dophani kok sara tei kebni kok sayakho. Chini ha tei dophano mwthangnani bagwi ani lama tongsak samung khai khalai hinwino tak porjonto norokno logi ri khai tongkho takhuk tei bukhuk tong. Chwng tini 1967 simi Kokborokno sanphaimani, Kokborokno Roman script bai ma phwrwngnai. Tini nugo, chini o sanmung sanna thangthani, chini borokno chwngno bada khaio. Tei Atul Debbarma, Doctor Atul Debbarma, bo sabo, bo ekjon sikkito borok, bo saimano, ekta jati gosti develop sorkar bada bidno khaio. Tamni hwnkhe norok jotono saimano, kaisa jati sinijaknani hwnkhe, bo unnoti wngnani hwnkhe, bini bhasha bai sinijago, bini kok bai sinijago. Boni bagwi chwng nugo, sara prithibio kwbangma jati gosti, aboni bisingo chwngno kaisa Tipra jati, chini itihas tongo, chini o Tipra rajyo o chwng nukha, 184 raja rajotwo khai thangkha, 5000 bosorni itihas prithibio jotono saimano. Jotono slai longest rajotwo khai khalai. Aboni bongso khe Japan, Japanni poreno chwng prithibio chini raj khaimani, rajotwo khaimani chwng dui number tongo, second position o tongo. A jati se chini bhashani bagwi andolon ma khlaio, niji thang tongnani bagwi andolon ma khaio. Takhuk tei bukhuk tong belai khano kha khambo. Tamni hwnkhe chwng o ha chini songkha goristho tongmani, chwng tabuk songkha logistho wngkha, chini tabuk kok nangliya. Phatarni borokrok phaimang phaimang tini chini kokno, chini tongthaino, chini chathaino jotono segwi swbaikha. Aboni itihas thangnai 1949, 15 October ni simi chwng jokhon Bharat borsho merger khlaio, Bharat borsho jokhon chwng join khlaio, chini Kanchan Prabha Devi ni netritwe chwng omo hai khe bima nanani bagwi, chini ha kwmanani bagwi, chini bhasha kwmanani bagwi chwng Bharat borsho habya. Chwng Bharat borsho habmani chini sikha, chini artho samajik jati sota bikas ni bagwi chwng habmani, chwng songkhaloghu wngna bagwi habya, chini ha kwmanani bagwi habya, chini mai mwchai wngnani bagwi habya, chini ma amani kok bai ma pore wngnani bagwi habya. Takhuk tei bukhuk chwng o Kokborok Roman script bai chwngno ma swi rinai, ma pori rinai, obo tini salsani andolon ya. 1967 salni simi o andolon cheng phaimani. Tasing chini honorable EM sai thangkha, o bhashani bagwi chwng andolon ma khaimani, ang aphuru Khaidi. O hani thinangni borokni bagwi politics khaidi. O hani hao chwng thinango bakai tongwi manani bagwi politics khaidi. Puisni bagwi ya, achukthani bagwi ya, gari kainani bagwi ya, montri wngnani bagwi ya, EM wngnani bagwi ya, permanently chini Tiprasa rokno solve khai kwlangwi, oroni problem rokno solve khai kwlangwi thangnani bagwi, aboni bagwi se choba khaidi. Thwi khaidi nini history wngnai, thwi khaidi nini bumung, rangchakni aikhor bai swijaknai. Takiri thwinani bagwi, and nini sising kwthwi. Obo hai khe tongmani sa thwi thangnani chao. Manthai maya, tangthai tang rijakya, khaithai khai rijakya, thangthok himthokya. Abo kaisa ha bubagrarokni, hani bwsarokni langma da wngba mai khaiwi. Thangnaidi Mizoram, thangnaidi Manipur, thangnaidi Arunachal Pradesh, Meghalaya, borokni borokrok, borokni internal somosya paikha, borokni manthai paikha, borok tabuk bahai khe development khainai, bahai khe kuchugo khanai, aboni se khailai tongo. Chwngle oro Roman script no twi se choba khailai ma tongkho. Hinkhe chini manthai rok khe regani samung kwbangma khaijak rang maya. 2 mas ni maya regani samung, aborok le khailai manliya kuchung. Aborok no twi khorang tisalai tong. O BJP khainai rok, o IPFT khainai rok, regani payment tabuk maya rok. Khaidi khorang tisanai kwrwi. Tabuk khe bukhuk song, chwng solution, we want solution. Unless until Roman script ni solution wngya khe chwng obo haba yakarya. Obo wngkha takhuk tei bukhuk song norokni loge nango. Norokni loge nango ang chongmani. Chwngno loge de rina rinaya. Bubagrano loge de rina rinaya, miya meeting ma khaikha. Tini norok aswk khe phunukkha. Bubagra kha tongthokjagwi tongo. Yes. Nini Mungia Kami, nini Teliamura division number one, sara Tripura ni number one hai kha tongthokjagwi tongo. Sab somoi chini sara Tripura number one khe phunukha, tini bo chwng number one khe phunuknai takhuk tei bukhuk song. Jotono hambai. Ang koyo norok jotono je kok share khaina muchunai, khoroksa khoroksa khai kok share khai phainani bagwi oro koyo ang. Tabuk koinai chini honorable chini Tipra Mothani CWC ni member, tei chini kwcham district president, chini khoroksa kwcham chini chakra phwrwngnai, kaisa educationalist, bono chwng koinai. O laibuma, Roman script ni laibuma tamo? O Tiprasa rok rwng swrwng thana tamo problem? Tamni bagwi chwng Roman nang? Obo waini se choba khaijakha, chwngno bahai khe thwngjakha. Oborok chwngno laibuma sai khwnari phainani bagwi chini borom gwnang Ranjit Kumar Debbarma. O Ranjit Kumar Debbarma ni mwkhang norok mwkhang khe, o boni boyos retire wngwi boni boyos pai thangkha. Ho, cigarette bai sokjakha, jelo twlangwi bo Tiprasarokni kok satani o. Mani kokni kok satani o, jelo bujakha. Cigarette bai phikungo sokjakha, yasi o atra bai bujakha, pencil bai pherejakha. Hai phano o dophani manthai rokno twiwi khorang tisanai. Hai phano o Tiprasarokno twi tongnai hwnwi bo boyos chakra phano chini loge tong tongbai kho. Bijoy Kumar Rangkhol bai borok jelo chopjakha, teibo tongo chini oro kaka Korno Singh Jamatia song norokno thinango khoroksa khoroksa khe kok sai thangbai no. Laibuma kotorma se borok hai borok chini loge tongo. O Teliamura division town ni tabuk tei bukhuk tongo. Chini laibuma rokno sai khwnari kwlangwi thangano. Ang bono tabuk yapharo chini borom gwnang Ranjit Kumar Debbarma no.